السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما سوتي الله كمي تدا من بني علم أبابا هاني أبا أبين الله سبحانه وتعالى مدى دهان هانسن أنت يا ساكتة سامسامة مدا كان علم بر Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah terjadi hal ini hampir sebelum turun wahyu pertama sebelumnya 6 bulan. Ada riwayat di bulan Rabiul Awal. Ada yang berkata pertama pertemuan antara Nabi Muhammad SAW dan Malaikat Jibril adalah 12 Rabiul Awal. Sebelum masuknya puasa Quran lebih 6 bulan Kalau kita hitungkan Rabi'ul awal sampai Rabi'ul sani Satu Jamad, Jamad, dua Kemudian Rajab, Syaban Kemudian Ramadhan, 6 bulan Selama 6 bulan Sebelum turun wahyu Rasulullah SAW Suka berkhalwah Apa itu khalwah? Duduk sendiri Karena melihat kondisi dan keadaan di Makkah Sangat mesedihkan melihat banyak orang menimbah selain Allah batung-batung tidak mengagungkan Kaabahnya yang sebenarnya membuat Rasulullah lebih suka berduduk sendirian untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dia bisa beribadah? Belum ada perintah, belum ada wahyu. Allah ilhamkan Nabi Muhammad beribadah. Ada ilham, tafakkur, bertafakkur, memfikirkan dengan kekuasaan Allah dan alam cipta Allah Subhanahu Wa Taala. Sambil melihat mimpi-mimpi Apapun yang dilihat oleh Rasulullah Dalam mimpi besoknya terjadi nyata Ini juga tanda pertama Nabi Muhammad sebagai Nabi Oleh kerana itu kata Rasulullah SAW Di hadis yang sahih yang diriwayatkan Imam Ahmad dalam musnad ini Al-ru'yatul saliha Mimpi yang salih Kalau dalam ru'ya Kalau dalam mimpi Yang tidak ada artinya atau tidak ada intinya Itu namanya mimpi Bisa Boleh dari syaitan tapi kalau ru'ya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Apa itu ru'ya? Karena boleh saja orang mukmin yang menjadi orang jujur dalam kehidupannya, Allah memberikan kabar gembira lewat ru'ya. Mimpi. Itulah yang dilihat oleh Rasulullah SAW. Sampai pada satu malam Rasulullah SAW melihat ke atas ke langit dengan suara keras dibanggil antara Rasulullah ...wa ana Jibril. Engkau lah Rasulullah dan saya Jibril. Tapi dia melihat kanan-kiri tidak menampak siapa-siapa. Habis itu mulai Rasulullah SAW beriktikaf. Dulu tidak ada istilah iktikaf... ...tapi yang dulu ada istilah khalwah. Khalwah itu duduk sendirian. Di tempat yang sepi. Tidak ada siapa-siapa. Rasulullah suka membawa makanan... ...dari rumah Siti Khadijah yang mencukupi beberapa hari untuk dia makan. Ambil kurma sama air sama roti tiga hari empat hari satu minggu dia duduk di gar Hira sebuah gua yang namanya Hira. Rasulullah SAW duduk di situ. Bermalam malam begitu habis makanannya ambil lagi balik ke situ kaji balik lagi Sambil terjadi satu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi di Gua Hira berzikir dan dan ilhamnya Allah dia beribadah kepada Allah lewat ibadah tafakur turunnya malaikat Jibril. Beristiwa yang seperti ini bagi Rasulullah beristiwa yang cukup luar biasa membuat Rasulullah sendiri kaget terkujud ini ada apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh malaikat Jibril Iqra Nabi kita Nabi Muhammad seorang ummi ummi apa artinya tidak pandai baca tidak pandai menulis tidak boleh baca tidak boleh menulis ummi dan banyak di negeri Arab di saat itu banyak yang ummi tak boleh baca, tak boleh nulis Dan itulah ada hikmahnya Agar jangan besok ada manusia berkata Oh Quran ini buatan Nabi Muhammad oh, Tak pandai nulis, tak pandai baca Jadi tidak ada alasan bagi manusia Quran ini buatan Nabi Muhammad Tak ada Karena sudah semua negeri Arab termasuk Quraisy mereka tahu Rasulullah tidak pandai baca dan tidak pandai menulis. Malaikat Jibril memerintahkan Nabi Muhammad Ya Muhammad Iqra Rasulullah SAW jawab Ma'ana biqari Barna saya mendengar satu ceramah Karena dia mungkin barangkali Belum boleh bahasa Arab Dia langsung terjemahkan Ma'ana biqari Saya tidak mau baca Oh bukan begitu Nabi Muhammad SAW Yang dimaksud Ma'ana biqari Adalah saya tidak pandai baca tidak boleh baca. Bukan saya tidak mau baca. Ini kan maksiat kalau tidak boleh baca. Ini kan tafsiran orang karena tidak mengerti bahasa Arab. Sambil tiga kali, Iqra ma ana biqari. Iqra ma ana biqari. Saya tidak pandai baca. Kata malaikat Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram Alladhi allama bil qalam Allama al insana Ma lam ya'lam Lima ayat sungguh Barangkali kita semua sudah hafal Tapi apakah sudah faham Ini lima ayat Selama umat manusia Umumnya dan umat Islam khususnya Memberaktik kata Allah ini Akan maju dan ma'amur bagi ayat ini tidak dibolehkan bagi kita umat Islam tidak pandai baca. Iqra, bacalah. Harus pandai baca. Kenapa kita melihat sekarang umat manusia apalagi di negeri barat, kalau kita lihat orang barat datang kemari ke negeri kita atau di mana saja, mereka sangat menjaga waktu dan masalah baca. Jadi kalau dia menunggu di airport sambil menunggu take off pesawat baca buku. Karena dia pesan makanan di restoran sambil menunggu makanan yang dihantar dia baca. Kalau kita apa? Tidur. Beda. Oleh karena itu jangan heran kalau orang barat maju dalam kehidupannya, sukses, berhasil. Karena mereka mempunyai kok wawasan ilmu yang cukup banyak. Kita umat Islam sayang sekali Quran saja tidak pandai baca. Kalau Quran, tidak pandai baca. Kalau surat khabar, Masya Allah. Surat khabar, baca terus. Tidak bosan. Dari pagi sampai malam, kita masih baca. Habis halaman, buka, masih terus. Quran, satu halaman kita baca, satu muka kita baca, oh, sudah. Langsung, capek sama Al-Quran. Beraktiklah, ikhraq bismi rabbikal ladhi khalaq. Wujudkalah menjadi umat Bandai baca Tidak boleh tinggalkan Quran Apalagi Quran Dan ilmu-ilmu yang lain yang diperlukan Untuk kehidupan kita sehari-hari Bukan hanya agama Ilmu politik, ilmu ekonomi Ilmu sosial, ilmu kehidupan kita Ilmu di rumah tangga kita Di mana saja kita perlu ilmu Harus kita menjadi umat yang berilmu Karena dengan ilmu kita maju Iqra bismi rabbika alladhi khalaq di antaranya ayat Allamal insana Malam Malam ya'lam ya Habis Malaikat Jibril Memberi wahyu kepada Rasulullah SAW Rasulullah SAW dalam kemetar hatinya Belum belum fokus Belum mensadari apa yang terjadi Langsung kembali kepada rumahnya Dalam Siti Khadijah Dalam kemetar Saking dinginnya Rasulullah Dan sakitnya Rasulullah SAW langsung diminta sama istrinya Khadijah zammiluni zammiluni dathiruni dathiruni tutupilah silimudilah aku karena saya merasa kedinginan yang luar biasa itu bukan masalah kedinginan karena musimnya dingin atau panas sujuknya atau tidak dia merasa karena yang terjadi hal-hal yang luar batas manusia akhirnya ditutupi oleh Siti Khadijah dalam selimut agar ditenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di situlah Rasulullah SAW mulai menceritakan.